Good morning, guys. Nkani ili awa ndiyo kozana chentopwa. Awa. Akuti Osmani, Jomo Osmani. Nkulu ameneyu mpekesera kuti nkulu ameneyu atha kukhala meya wa mzinda uja wa Blantyre. Koma anthu ambiri ndithu akupanga argue. Ali ndi mavuvu kwambiri kuti nkulu ameneyu satha Chizungu. Ameneyu sikulu sanaphunzire. Ndiyeno akhala bwanji oyamba kukamba zimenezi ndiye Shadrack Namalomba, mneneri wa chipani cha DPP. Kuti ndi mneneri wa boma kapena wa chipani cha DPP? I don't know, koma I think akhala wa boma. So nde antobwaja aboya afana yankhula Chizungu tsopano. Kuklasha nkhani zonse, kuklasha like kwa blasha onse amene akumuphwekesa iyeyo. Kenako tikupasanisana Namalomba akuti sitingapatse umeya munthu wa Standarde 8. Nkhani riziliko. Mukale pomwepo guys. Thank you so much Malawi and cameras. Ndafunanso kuti ndonjezere chifukwa there are some people here they are saying that Jomo, you don't know how to lead, you don't know how to speak English. Let me tell you, of course I grew up from the street, but that does not mean that I can't go further learning new things in life. In the final look sharp, I want to tell you that whatever I do, I thank God for everything that I have or what I do, and I believe in myself and I believe in learning. Going to school does not mean you know everything, being in the class. No. It's true, I grew up from the street. I never go to any primary school, but you don't know what I do day by day, because I know that one day I'm going to wish to become someone else and I need to prepare myself. So I try my best to prepare myself. If you thought that I don't read or speak English, you are lying, because you don't know what I'm capable of. I am a wise guy, a guy who always have time to interact with anyone else. I don't do things just because I'm doing it. I do things with a passion. And wherever we have, or the position that we have, is nothing but loyalty and relationship and humanity. It's very important in everything that we do. Some of you, you're going to be educated because you have that lucky. You have all the support. That's why you are educated. Some of us, we didn't have that opportunity just because the way we growing up. Yeah, from the street, yes, but being from the street does not stop us to go for any position. That's not fair. We are all human beings. If I'm capable to stand, I can stand. If I'm capable to be anywhere, I can be anywhere. So let's stop this nonsense. We are all human beings. We can't come out and say that, hey, I have these papers, or I was doing education, I was learning, or I was doing what. But I, Jomo, I prepare myself more than you. Some of you went to school, but to compare with me, you find me, I'm more amazing, more than you. Just going to school alone does not make you to be the better leaders. No. So we need to stop this nonsense. We need to know that everyone is a human being. Everyone has his own potential in life. And I thank God for everything. And I thank you for the encouragement. There's a lot of people who are supporting me. There's a lot of people who believe in me. Let God be God. Let's go on the ground and campaign. If people don't like me,
I'll accept that I lost. Let people judge, not decampaigning each other. This is not fair. May Ya Allah bless you and give you a long life. Thank you. Komano kansala ndosiyana ndi meya kansala utokhala kansala olemekezeka kansala abo mapita pa meya olemekezeka padakali pano pamene malamulo athu alili ndikuti meyayo amasankhidwa amang'i makhansalasiwo kutanthauza kuti aliyense amene wawina ngati khansala atha kukhala meya ndimene malamulo athu alili komano atafuna komano inuyo a DPP ndamene mwabwerano kunena kuti candidate wanu wa DPP ofuna kukhala meya ndekubwereza funso limene amanena leya kodi zimenezi amene onse a DPP amapikisana pa ukhansala amadziwa chifangati amadziwa bwanji pano pa makandidate ena akuoneka kuti adabwa adzizimuka and akhulupirira kuti they are being targeted iwo chifukwa chokuti mwina anthu mukuonano kuti chifukwa uyu sitikumufuna kuti akhale meya ndiye mwabweresa malamulo because tingoyesezera kuti pa makhansala anu onse amene adapambana titangoyesezera kuti mwina amadigiri alipo awiri ndiye kuti definitely competition ibanthu awiri okhawa pamene ndikuti ena onsewo ndiye kuti pamene popo they will not even compete. I don't know ngati mukuyang'ana in that manner. Ine andebuza mali nkhani ngati imene mwayidutsayo ndikuyang'ana kwambirinso ndipo ndikufuna ndivomerezene nanu kuti ena athadi kumaganizira kuti ngati tikufuna kupanga tikukondera munthu koma akuluakulu tinene chilungamo zoona ndithu mukufuna kuti mukasiye mzinda wa Blantyre, mzinda wa Lilongwe, mzinda wa Mzuzu, munthu wa Standarde. Ndeti kanena kuti akuluakulu tikufuna kuti mwina mwake form 4 chikakhale chipinjo. No. Munthu akuluakulu pepani. Sukulu mmalayi muno maka ya primary. Inali yaulere yakokhala kuti mwina mwake zolipira zina ndi zina zimachitika mmenemo. Sukulu ya secondary ndi ikayipanga ulere. Tieni tizinena chilungamo amalawi. Tikakhala ndi maganizo onena kuti kupanga kupha ufulu wa anthu ena. Tifanire tabweretsa iyi ndi guidance ipi awasima lamulo kuti it's a guide. Sikuti kamena tikuwumiriza anthu kuti mukapita kumeneko mukapange mwakuti tikuwumiriza anthu. It's a guide. Tikuwunikira kunena kuti dziko lino kuti likhale labwino amalawi. Tieni kuti masomphenya aja atheke tikhale ndi anthu othekera. Inu zoona ndithu mukaike meya wa Blantyre anoyo alipompa mwina ndivomereza mukaike meya wa Blantyre wa Standarde 4 chifukwa chone kuti akuti malamulo a dziko lino akulola aliyense kuti akhala kusina pito sukulu zoona tikufuna malawi tipite patsogolo pamene popo